Wow, lihat teman-teman, ada tumpukan benda-benda berwarna-warni. Wih, warna kuning, warna hijau, warna orange, warna biru, dan teman-teman, wah, warna merah. Ini mainan berlumpur teman-teman. Ayo kita kumpulkan dulu. Di sini ada tempatnya. Kita kumpulkan, setelah itu kita bersihkan ya. Widih, warna orange. Wah, mainan karakter sepertinya. Mantap. Bentuknya unik sekali. Warna merah teman-teman. Ada yang kecil. Widih, keren. Nah, ada yang besar juga teman-teman. Wow, mantap. Oke, satu lagi teman-teman. Semua mainannya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Nah, di sini ada air bersihnya teman-teman. Segar sekali. Oke, kita bersihkan mainan berlumpur. Langsung bersih. Ini pemadam tangga. Mantap. Wah, ada yang besar teman-teman. Kita bersihkan dulu ya. Lihat, lumpurnya sudah hilang. Ini motor balap. Mantul. Widih, warna merah teman-teman. Pemadam kebakaran. Keren. Warna hijau. Rupanya bus telolet. Keren juga sih. Oke teman-teman, lanjut ya. Warna-warni. Mobil ambulan. Kendaraan pengantar orang sakit. Ini warna biru. Mobil balap teman-teman. Gokil sih. Warna-warni. Karakter Dragon Ball. Nice. Warna kuning. Langsung bersih. Ini Udin Dindun. Yeah. Mantap. Wah, mainan tembak-tembakan sepertinya. Oke teman-teman, sudah bersih. Ini tembakan shotgun. Dor. Mantul. Ayo kita bersihkan yang besar ini teman-teman. Nah, lumpurnya sudah hilang. Truk molen. Hadir. Oke teman-teman, lanjut lagi ya. Yang ini tank baja.
Amazing. Ada yang kecil. Truk tangki teman-teman. Mobil pembawa air. Nah, yang ini palutor. Nice. Warna-warni. Lihat, ini kereta cepat. Satu lagi teman-teman. Seekor bebek angsa. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Bye-bye.